Бірге Қазақстанда түптірлік, ұлттық тірлік, келтіріп түрлік. Мінез қасқыр, мінез қасқыр, мінез тас тұр, мінез тас тұр, қып-қызыл паспорт, шегіре бас тұр, шегіре. Атамның бас, атамның бас, атамның бас, атам ұтылмас. Қайтса қайтсын сол тек қалғаны бас, бас, бас. Балапан мұйы толған таракандар, қара қазаншы толған пландар, сондықтан план күстандар. Қазақтар көрінеді төңіректен, бөліктен, тіректен, тірлеп көттір шеттен, тірлік бөттен, тек бетон бекерден, бекер шектен, кеткен шешептен шет кетпесем. Я сол брат дұрыс екен, барамау пикчер сәқтық адам, барамау атануға аңыз адам, баламау деп қарт атам сабап сөзбен сөкті. Бизнестер төкті. Бізге Қазақстанда фоткамен, Тойота Камри, двух фоткамен, рух, рух, рух тонымен, есепке баста блямменен, отызды жедіп нанменен, топпыз вроде жәйменен, отпыз кейде, отпен оттаппыз кейде. Бір, төрт, алты, бесте, алтын, бес, соң кескен, содан бері не бір кескен, кесіліп кеткен, даж кесте мыймыз. Дегенмен, дегенмен өзінің кім екенін білсең, көзіңе өзі сенсе, айқтың шалып сүкпесе, мүйт шаш тұрыс еттесе, тірі ғой еттің негізе. Ғұмыры егіз сегізге, атқа мініп ап түспесе. Басқалары былай тұрсын, біздің халық бай тұрсын, жүрегімде бай тұрсын, бұл өз ойымда ұрсын. Бізге Қазақстанда Russell made this video.